Masih dari kawasan Yogyakarta, hujan deras disertai angin kencang membuat air hujan masuk ke dalam teras Malioboro. Air hujan masuk ke dalam lantai 1 dan 2 teras Malioboro 1 saat sejumlah aktivitas perdagangan sedang terjadi di dalam. Sejumlah pedagang tampak sibuk menutup lapaknya dengan terpal. Teras Malioboro yang diresmikan Gubernur DIY Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10 baru beroperasi sekitar sepekan. Tim Liputan CNN Indonesia.